Grai taw, yawng hte hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Yang gaw, mani ang ai nga i ngai gaw, rai timung, masa lam amyu a majaw, mani gaw galai la kau hku nga jang, jahpawt she bai ang ai, yang gaw grai tawngban ai, yang gaw aten hpe sit kau ai majaw, grai tawngban ai, ngu na shang nan tsun mayu hku rai sai. Yang gaw, jahpawt rau sha hkrum tsup nga ahkying aten hta, Karai Kasang a mungga hpe i anhte jahkring mi anhte jawm sharin ai hku n di ga le i, jawm hkaja hku di ga ngu na tsun mayu hku re, yang gaw, dai kaw e, laika pa gaw lahkum kaw jahkrat da ya sai re ngu i, dai kaw e, yawng hpe jahkrat da ya sai, yang gaw, dai kaw yawng ka da sai, hti la jang gaw kaga pyi n sharin ya sai gaw nga i, timung, dai hpe hkyi mi jawm hkaja ai hku na sa wa ga ngu na tsun mayu hku re, yang gaw, sasana galaw ai ni tai ga, ngu ai ga baw re. Yang gaw, Chyum laika gaw, madung la da Chyum laika gaw, Mahte daw ba 28 kaji 11, 20, Kasa 1 kaji 8, 13 kaw na 47, Roma daw ba 10 kaji 13, 14, Yawhan daw ba 20, 21, ndai ni hpe madung mahta nna me e, jahpawt na anhte a Chyum laika sharin ai hpawng hpe hpawng agau na tsun mayu hku re. Yang gaw, shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hta tsun da hte maren, nanhte shawng hkrum yang galoi mung ngwipyaw nga mu ga, ngu nna shawng hpang mu, nga na tsun ai hte maren i, yawng hkra ngwipyaw nga mu ga, ngu nna shawng tsun mayu hku rai sai law. Yang gaw, jahpawt anhte Chyum laika jawm hkaja sa wa ga, ngu hta i, shawng nnan, sasana ngu ai gaw hpa baw ta ngu hpe hpang yu ga i. Sasana ngu gaw, kaja wa nga jang gaw, mission nga re i. Mission nga jang gaw, hpa baw hpe tsun a ta ngu shaloi gaw, si na n si na n chye ngu re. Sa nan sa ga. Ga shadawn anhte ya, dai ni na prat hta, ya anhte sha n-gam gyim kasup ai ni lawm nhten tak chye yaw. Gyim kasup yang, n dang dingsa mission complete n nga yaw. Dai mission complete, sasana awng dang na matu, tinang galaw magam bungli awng dang na matu, nkau mi, wa pandung n du ai, lapran kaw hkrat di mat ni gai nga i, mission complete n byin ai i. Rai jang gaw, anhte sasana galaw ai ngu gaw, mahkra ap nawng ra ai, ngu ai lachyum re, ap nawng ra ai, ngu ai lachyum re. Rai jang gaw, ya anhte jawm myit yu ga le i, hpa baw ni myit ap nawng ra a ta, myit masin hkumhkrang wenyi n-gun atsam, hkumhkrang kaw ngai masui lasa mahkra ap nawng ra hku nga, ndai hpe sasana ngu re. Rai jang gaw, ya anhte jawm myit yu ga le i, ya ngai gaw kasa hpawn nga na i galaw dat ai, ngai gaw nnan e tsawm ma mi myit ru hku nga, gawda tara hpe bai hti yu, gawda tara kaw mung ngai n lawt ai yaw, n lawt ai. Asak 45 ning a lahta rai ga, kasa hpawn, hpung up rai ga, dai hku sa re lu. Rai jang ngai asak 45 n du she, hpung up mung n rai she, hpa mung n rai she, jang gaw, ngai hpe sha-ang dat. Ngai gaw baw si na, nye madu jan hte wa di, ngai wa ginwa kasa hpawn nga, sa tsun nga ma lu. Ngai n chye lu pai nga. Shi n chye pai nga, ngai n chye ngu. Rai timung ngu, buga na sha-ang jang gaw, buga na ahkang jaw jang gaw shakut yu ga, i. Ya ten gaw, sasana galaw ngu gaw, grai pyaw ai n re ai ngu hpe tsun dan mayu ai, grai shakut a, grai yak ngu hpe tsun dan mayu ai. Rai jang gaw, ya ngai gaw, ma marun lahkawng lu ai, ya she lahkawng ning re, i. Rai jang gaw, kalang nang gaw, grai myit ru hku nga, mungkan a lam hku myit dat, hpung sha galaw wa shut ai kun ngu i tawng na, aten hpe jaw, Hkristan kun dinghku komiti ni i shanhte shanu hkawm hkan e tsun sai. Tinang a dinghku hpe shawng pyi atsawm aging aching n galaw jang gaw, pru sa na matu gaw grai yak ai i, awng dang na matu grai yak ai, sasana ngu gaw. Rai jang gaw, ya yang gaw, ma marun lahkawng hte shana byin nu yup ai nga i, shani she ngai grai mani hkawm ai gaw, shana du hte gaw kanu sharu ma sharu i ma sharu sai gaw, yawng sharu. Gade ba kaw na wa tim, n mai hkru hkru n lu yup ai le i tsun mi gaw, grai ba kaw na wa, yu, mahkra sharu i. Rai jang gaw, mi ngai jahta im nang ni, sasana galaw na jang gaw, ngu, asan ni galaw yang gau hkrak ai ngu, asan ni i, dinghku hte abrut abai n re ni le i, asan, lama dinghku la jang mung ma kaba sai ni i, hpa kadai mung n shu sai ni, ai gaw, grai na masan sa na re ngu na ngai gaw mu mada hku nga, ka jang gaw, sasana galaw ai n gaw, mahkra hpe shagawm kau ra hpe mu i, ya hkring ai ja Chyum laika hpe madi maw na i, rai jang gaw, ya ngai gaw shagawm ma tsawm ma yak ai hku nga, grai mung chye ga, grai mung hkaja ga, grai mung shakut ai ngu mada, ya ngai ap ai gaw, ya anhte ginwang ni sasana galaw shara gaw, nang i sasana she nga gaw i, rai jang gaw hpunau sam nye galaw, kai, yak sai koi, yak sai koi. Sa shaga. Ngai Myen ga hku, Chyum laika sha sharin, sha la nu gaw chye i. Au chawng ta ta na gaw chye sai nye lam, sai pyi rawt mat ai. Myen hku, Chyum laika sharin na, sai pyi rawt mat ai. Ning, n loi gaw, ji ya htu. Shaga, ngai gaw ning gaw, ဗမာစကားကုန်ပြီ၊ နားရအောင် ကျွန်တော် ရေသောက်ချင်တယ်။ နားရအောင်။ ဗမာစကားကုန်ပြီ၊ မပြောတတ်တော့ဘူး။ နားရအောင်။ ဆရာ မနားဖို့ အချိန်မရှိဘူးတဲ့။ မင်းတို့ အချိန်မရှိလည်း ငါ အချိန်ရှိတယ်။ နားမယ် ငိုလေ။ N loi ai. Tsun mayu gaw, nang i bai sa, Htunghkying bai, Htunghkying kaw bai ngai bai sa, dai kaw bai ngai sa kajawng mat sa. Masha ni gaw nawku jawng sang kyep htap raw hka, ngai gaw n chye. Atsawm masha kyep htap hte den sang gaw, masha yawng kyep htap raw hka. Kaw, sasana sha ngu de de a nya hka ngu nye hkum ngai bai chye la ma. Kai hka ja ga, masha ni nawku na kyep htap raw, nang i hka na ni nawku na kyep htap raw, yaw. Ngai gaw la wan di mat kyep htap hte den sang wa, n kai jam kai kane kyep htap ga, yawng hpe sorry kadaw kadaw na kyep htap rai gaw. Sasana ngu gaw, yu dat gaw, kai loi yaw. Sasana ngu bun hkam bun kai loi ga, n re. Myit masin hkyen lajang ai lam, gai gai ngu hpe tsun mayu i. Ginwang de a ngai kaw na twi ma tu mat ai yaw. Ngai patup twi n tu, patup twi chya re ngai. Twi chya re ai majaw, nga shan shadu chyu sha, chya wu kazaw chyu sha nga ngai. Rai tim, ginwang de byin ai hte, aga manghkang, htunghkying manghkang, galu ai ladat ni, manghkang hkrai mat sa, shana n lu yup, ya tsun na, n gaya sha, ginwang ni hkang ai mawdaw woi dagup ai re twi tu na, dai ma sasana hkrum nam sa re. N loi ai, Karai Kasang a chyam dinglik mung n loi. Patup singkye jau ai jawn ga, singkye ma n galau ga, ginwang de sasana galaw hpe Karai Kasang ngai hpe shakrit wa dat ai, nang gwi yang, au chawng de Myen ga hkum ga sa htawn yu nga re. Dai jahpawt gaw, kun hting ma lawm ai, numhpaw ni lawm, yawng lawm ai, loi chye na pru wa hte ngai gau ai mawdaw ngu, mawdaw ngu mali manga byin mat wa yaw. Kaw ya gaw, byin. Mawdaw hking ga ngu hte, mawdaw na yu hte bang hkra re. Dai gaw anhte na hpung masha ni, htaw kaw na hpunau asi na ni, ya shaga hpa baw byin sata nga, ngai n chye sai law, sai htung karawt, aw, man ding hka, hka pa gaw, jan gaw chyang chying nga, sai htung karawt na, chyi shau hpa shau. Karai Kasang taw ngai akoi kayat ai re ngu. Shaloi gaw, sara gam ni ndai ni gaw, yawng gaw mawdaw hte sui sa kau da sai. Nye na bungli gaw, au chawng gaw, Chyum laika shin na re i, au chawng gaw, Karai Kasang ndai ngai hpe akoi kayat ai, ngai chyam ai ga re, sum na ga Karai Kasang gaw ngu. Ndai manang ni hkum sa sa nga, yawng ngai hpe sa kau da mawdaw hte, ngai gaw sai htung hte majaw hara sai i, karawt bang na, ginwang kaw wa kabai shut da sai. Nye madu jan ni hpe mung ngai n tsun dan sa, sasana bungli n gaw num ni nau chye baw ne, num ni jang gai manghkang ai gaw, dingbai dingna jaw ai le i, dingbai ngai gaw n tsun dan, ngai gaw n tsun dan, dai wa she ndai ni wa n-gup kaya nna she, na madu wa sai rawt nna, lam kaw na karawt wa ga jang, nye lam myit du mat sai gaw. Ngai gaw rung atsawm sha i, chyi mung n sha sai, Karai Kasang ngai hpe akoi kayat ai re, sasana nampat langai, nampat langai sasana hkrum nam re, Karai Kasang ngai hpe akoi kayat sai. Rai tim, asum n mai jaw ai, mungkan a lam hpe asum n mai jaw ai. Chyi mung n sha ngu, sa wun ngai, nang tsi sha ga sai, tsi sha ga sai yaw. Ngai tsun, shaga tsi ndai gari hkra sha na, si ten hkra sha ga ai. Si ten hkra sha baw ngai tsi n sha ngu. Ngai dai ni hkra tsi n sha. Ya ngai twi n tu mat sai. Mauhpa e. Mauhpa. Ngai Karai Kasang sha kyu hpyi, Karai Kasang e, ngai sasana grai galaw mayu ai. Mawdaw kau yang mung, ginwang ni zawn n woi galau nu ga. Ya ngai kamying kaba gaw, loi je buga ni pyi naw, ya kanang du sata halaw nga jang, ginwang ni mawdaw galau ai sha du sai da. Loi je ni pyi dai hkung a sai lu, labau shang ke yaw ya anhte. Dan nga mat sai. Ai ngai gaw kaleng nga sai, kaleng nga sai. Rawt wa yung wa asan nga oi. Kwa, tam yat twi tu zawn mung nga ga hku re i ngu. Shaloi kalang ta ngai singkye hta shawt. Ndai ni gaw nba pa da sa kau da sai. Mung hkawng mung ting pa shanhte chye de a wun mat wa sai. A, ngai gaw n jaw sai ngu. Singkye hta shawt ten, marang htu ai, pa, dai bum hku, myit mung tin, twi tu mung bran, Chyum laika mung shim sasana hkaraw, dai ma wa hte, kalang ta dai gaw du hte Karai Kasang e hkap gang galau ai. Nang nye lam hpe ata kahpa shadu i, den yu nga, kalang ta singkye bang. Kalang ta dai ni du hkra, n kaw labau shang e ya. Shata lahkawng nga myit n ya hkra hkang mat sai. Eksaw hte jin labu she baw yaw, loi shadu ni. Htyam. she nga di jang lun hpang, Karai Kasang ngai akoi kayat ai, ngai den taw nga, ngai chyam taw nga, hkum galaw, den ai, singkye hta shawt la, ma kahtet se ndai malu kau, den yu mu. Sasana bungli galaw hta, Karai Kasang gaw nang hpe sha n re, ngai hpe sha yawng hpe shi jai lang na jang, agrip nga ngu hpe anhte chye ga. Nang n agrip hkrum jang, ngai n agrip hkrum jang gaw, sasana n galaw shiga re, dai hpe dum ga. Ngai agrip hkrum sai. Ya ngai labau shang nga sai, tui ma lu mat sai. Ya lagaw kaw ma hkang hkang hpat sai. Yesu Hkristu sa kanu galaw ma dai re, wudang ntsa a bep katut ai re, ning gaw hkang hkang ai. N naw hkang hkang ai. Dai ni anhte hkang n hkang shi jang, anhte sasana galaw ai lam hta, anhte grai naw gawng kya ni hpe dum nga i. Rai jang gaw, dai hku na sasana galaw hpe e, ginwang kaw dai hku na shakut nga hpe tsun dan yu ai. Rai jang gaw, ya chyeju grai dum ai ginwang ni hpe mung i, ya ngai myen ga hku lu htawn mat sai gaw, ya ndai hpe ya htawn u nga ting ngai lu htawn sai yaw. Ya ndai hpe myen hku sharin u nga ngai lu sharin mat sai lu. Karai Kasang a mauhpa atsam ngu dai re. Dai majaw, dai ni anhte sasana galaw hta e, aput angun n nga ga i, aput angun n nga ga. Kabu ai myit hte, anhte sasana gaw kabu gara ga, aput angun n mai nga i. Anhte pyaw let kabu let hkungga tsun mayu re. Sasana ngu ai gaw hpa baw ta, dai ni hpang gaw saga i. Ya dai ni anhte buga hkan sasana ngu hpe ga hku chye na re. Dai majaw ngai gaw, mani ma dai lam kaw ngai jahtam nang hte, ngai kaba wa ai kaw na, ngai hka lup hpung masha tai wa kaw na na, dai ni ngai 40 jan ning du hkra, KBC hpung masha 400 n jan hkaw. Dai ning ma 400 n jan ai i, 430 de sa. Aw, 40000 law, 40000 hta n jan hkaw law, 400 ne. 40000 hta ngai kaba wa kaw na dai ni hkra, dai ni ma 40000 jan ai ya hta kaw ma. Ndai gaw, sasana awng dang ai hkrat sum ai i. Anhte ni sasana galaw i, n galaw i? N galaw i. Awng dang ai i, n awng dang ai i. Dai nang gaw, anhte buga ni sasana n galaw nga ai. Na hkum, ngai nan mung sasana hkum n tai nga hpe dum nga. Tu shaning gade na sa ta? Ya mung 400 n jan hkaw nga le. Aw, 40000 n jan hkaw nga. 40000 n jan hkaw nga. Kaning di na? Anhte gaw anhte sasana n galaw ai ngu hpe grai chye na da sai. Rai tang ya gaw, ngai ka da hta i, sasana galaw hta dai ni anhte hpung magam gun ni chye na, anhte buga ni chye na gaw, aw, anhte kaji kawa ni hkaw tara da sai, abrap da sai hpe di sha taw nga, sasana shadu taw nga. Wa nta ni kyu hpyi sa shaga jang kyu sa hpyi yang, alu za i kala, bai wa. Wa nta ni kyu hpyi sa shaga, bai wa. Dai hpe sasana shadu taw nga anhte. Dai hpe sasana ngu n ni? Mungga sa hkaw i, yawn hkyen hkrum ai nta kaw n nai, n-gun sa jaw da masu, chyeju shakawn hpang kaw, chyeju sa shakawn lam sa kabwa lum masu, npa hpai wa, alu la wa. Dai hpe sasana shadu taw nga, buga kaw. Sasana galaw ai anhte, n galaw ai. Dai tinang a buga kata kaw sha pyaw taw nga, buga hpung masha ni hte, alu ni la dat, kyu hpyi dat, alu, dai hte pyaw. Dai hpe anhte sasana shadu taw nga. Sasana ngu dai n ni? Chyum laika hta pru ga, dai she nga gaw, sa ga she nga gaw, anhte pru, n pru lu, sa ni n sa? Ya anhte gaw, n pru n sa majaw nga nga hpung masha ni mat mat sai yaw. Mat mat sai. Anhte gaw dai i buga hpung kaw laban shani mungga htawn kyu hpyi nna, dai hpe sasana, dai hpe sasana ngu ai n re ai, i dai na hkying aten da. Sasana ngu ai gaw hpa tsun a ta, ngu shaloi, tinang hkum nan mung kabu gara shiga hpe gun ai hkumhkrang tai ga lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw hpa baw ta? Tsun ai hku nna, shaga hku nna, pu hpun mawn sumli hku nna, anhte e, ning rai chyum laika ni ka da e, Mahte daw ba 5 kaji 14, 16, Titu daw ba 2 kaji 7 hkan e, mai kaja magam bungli galaw anhte pru ga, chyum laika hta mung pru mu she nga gaw, rawng nga mu n nga lu, rawng nga mu n nga, dai kaw pyaw nga mu n nga, pru mu she nga. Ya anhte sasana galaw buga gade lawm ai kun, ya anhte 47 ai sai i, gade lawm ai kun? Myit yu ga, anhte sasana galaw nga ni rai nga kun? Myit yu ga ai. Rai jang gaw, dai gaw ga hpaw hku ai sai. Rai jang gaw, kabu gara shiga hpang wa ai lam, gara kaw na hpang ai? Anhte chye ai gaw, American sinna hkran sasana ni sa wa ai kaw na hpang ai hkrai lu ai, mungga sasana ngu. Dai n ni, sasana ngu Karai Kasang kaw na hpang ai. Gara kaw na hpang a ta ngu, Chyum laika nga jang, Ningpawt Ninghpang daw ba 3 kaw na hpang ai. Ningpawt Ninghpang daw ba 3 kaw na hpang ai, sasana ngu gaw. Anhte shinggyim masha ni hpang la n ni, Karai Kasang nan hpang dat ai. Dai gaw kadai ta? Adam yan Ewa Man mat ai na hpang ai ge. Shan yan hkum galaw, hkum sha, hkum rai ngu hpe shan yan galaw kau sai majaw, sha kau sai majaw, Karai Kasang a man kaw na hprawng mat ai, pru mat ai kaw na hpang ai. Gara hku hpang a ta, Karai Kasang gaw? Sasana hpe gara hku hpang a ta? Mara lu ai ni, yubak lu ai ni, myit kaji karen hkrum ai ni mahtang she, Sara e, hkye la rit law, ngai hpe naw lam woi la rit, dai hku sa n re yaw sasana ngu gaw, tam la ga, ahkrai ga, gara nta wa, gara shabrang wa, gara dinghku wa, yak hkak jam jau hkrum nga, wenyi hpang gara nga ngu hpe, hkan ahkrai la hpe sasana ngu ai re. Hkan tam la, ngai mara lu ai wa she, ngai mara lu ai, ngu nna sa tsun dan na matu n re. Oh, nang dai lu nga ai, ngu nna, wa rit ngu nna, hkan ahkrai la hpe sasana galaw ai ngu ai. Karai Kasang gaw dai hku ahkrai la, ga hku ahkrai la ta? Ya, nan yan kanang rai nga ma ta? Dai hku sa wa, Karai Kasang gaw. Kanang nga nga ma ta? Pru wa rit. N kaya ga, pru wa rit. Sa wa rit. Hkan shaga la. Dai hpe sasana ngu ai re. Ningpawt ninghpang laika daw kaba 3 hta, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe dai hku hkan shaga la ai she re. Shinggyim masha ni mahtang Karai Kasang kaw sa wa ni, shi mahtang anhte gaw Karai Kasang anhte kaw sa wa na hpe mu mada lu ai. Rai shi gaw, dai ni anhte sasana galaw hta, dai ni anhte ga hku galaw nga ta? Anhte mahtang wa she ga shadawn na le, ya nang i, nang i hpe anhte sasana galaw ngu tsun ai n re i? N re ai yaw, kaya kahpa re, tsun pyi shamtsun. Anhte tam la i, shanhte sa wa i? Shanhte sa wa. Ya ngai ubat hkan hte woi law de shan pama ni, anhte sa ahkrai la n re, shanhte sa wa. Rai timung, shanhte sa wa gaw sasana galaw n re gaw, anhte galaw n re. Sasana galaw gaw anhte kaw na sa ga, anhte kaw na hkan tsun dan na, hkan hkaw dan na, ndai hpe sasana ngu ai. Anhte gaw manang ni a lu tsu sa wa hpe sha wa she, la ba, sa wa rit ngu di, dai hpe anhte dai hte sha myit dik ai baw n re. Sasana galaw gaw anhte nan hkan ahkrai hkan tam ga ai hpe tsun ai. Rai shaloi gaw, Karai Kasang a sasana galaw ladat hpe bai yu ga. Karai Kasang a galaw ai sasana ladat ni gaw hpa baw ta? Mu lu ai kaw na hpang ai re. Chyum laika hta hkaja yu ga. N mu lu kaw na n hpang ai yaw. Mu lu ai kaw na hpang ai. Ya anhte Hkristan ni pyi yu ga. Ya anhte shara ni pyi shada yu ga yaw. N mu lu ai hkaw dat yu yawng bri mat na ga. I kam. Anhte ya n kaw kasa hpawng kaw sa ni, n mu lu shawng hkaw yu ga. Wenyi ngu gaw, mu ai, n mu gaw. Htani htana asak, nang n mu shi, ngai n mu shi. Ndai hkaw tara dat yu, yawng bri a hkam mat na ga. Dai hpe wa anhte sasana galaw gaw, n mu lu ai hte she, Karai Kasang hpe n chye na hpe gaw agrip sai gaw, ma bri sai, na male bu, n chye na. Dai majaw anhte sasana n gaw, sasana majing gaw mu kaw na hpang ai. Anhte ni Chyum laika, Yawhan 3 kaji 16, anhte ya Mahte daw ba 14, 13, 21, Marku 4, 42, Yawhan 8:12 hkang na anhte mu lu. Mu lu kaw na hpang ai. Yesu, Karai Kasang gaw, shi sasana kaw na hpang ai. Shi kasha hpe jaw kau ai le, sasana hpang ai nga, jaw kau ai, mu mada hku jaw ai. Ngun ai hpang Yesu mungkan ga ntsa sa nga, mu mada hku cross hpang ga hkrum ai ni hpe shat jaw sha, mu kaw na hpang ai. Machyi ni hpe shamai dat ai, n lu ai ni hpe shi gam jaw gam ya. Chyum laika hta e, shawa num masha ni kabai sat kau sa na, asak hpe hkye dat ai, mu hku na hpang ai. Mu ai hku na galaw dat jang she, anhte ni gaw mau ai le, ahka, o dan ni re ni, naw hkan yu ga, mu ai kaw na, mu ai kaw na, mu ai, mu ai, mu na mat wa jang, masha gaw myit shang sha wa, myit shang sha jang, ahka ndai wa kaning re kun, chye mayu wa, chye mayu jang, hkaja wa, hkaja wa jang, shi myit lawm mat sai, dai hku hpang ga, dai ni na anhte sasana gaw dai hku hpang ga, mu ai kaw na hpang ga ai. American sasana ni anhte de sa, mu kaw na hpang ai re. Dai ni anhte sasana mung mu kaw na hpang ya ai. Rai shaloi gaw, mu ai kaw na ga hku hpang ya ta? Dai ni anhte sasana galaw hta, moi na ladat hku, sha gaw anhte n mai sai n bai chye ga, moi gaw laba hte sa le, sasana sa, ya wa lagaw lam hte sa yu le, n byin sai gaw, n ngawng dang sai gaw, aten hpang hkrat mat na, manang ni hpe la kau shangun ai. Anhte a Karai Kasang, anhte a kamsham ai Karai Kasang gaw, dang di lu ai Karai Kasang e, yawng hpe galaw ya lu ngu na, ngai akyu hkaw tim, ngai gaw laba sa wa nna sa hkaw, labu hpung na anyak anyak ai hkawn na sa hkaw, kadai hkap la na? Dai na sasana anhte shai ga ai. Dai majaw gaw, anhte hpe sharin ai, Shaga gaw kaning a ta? Nu ma ni nu mi shin na. Dai ni na sasana ladat, ja gumhpraw n hkan ai sasana shamu galaw, asan ja tsun. Ya ndai buga ni, sasana a matu gade galaw ta kun? Ya ngai nkau mi kasa hpawn pyi n nga buga pyi nga a yaw. Ngai ya asan ja tsun na. Dai majaw ya ngai jun ai kaw shaka na ngu. Buga kaw hpaw galaw ai nanhte buga ni, kasa ni, yawng la sa wa n ngu ta, kapawt. N nga, hpa galaw, buga kaw kasa hpawn sha hpaw galaw, hpa n galaw. La sa wa ngu. Shaloi kaya jahkum hpat ga ngu. Ga htaw ni sut ngai ni, i, n loi sai lu, kai na sai, Jubilee pyi galaw sai lu, buga de, kaga sasana galaw kun chyawm ngai n chye yaw. Myit yu. Dai ni anhte mu lu ai hku na mung, dai ni sasana galaw ga hpe mu da lu ai. Shaloi gaw, anhte shaga Doctor Kawn gaw, hpa shin a ta ngu shaloi, nu ma ni nu mi shin, gumhpraw n lu ai sasana shamu galaw, dai na ten. Dai ni n lu su ai masha, ja gumhpraw n lu ai masha n nga mat sai. Mungkan a uksa si sing yawng lu mat sai. Dai gaw anhte Karai Kasang gaw dang de wa re ngu, manu mana grau htum ai Karai hpe kamsham ai ni wa, angye angaw sai gaw n chyu ai. Dai majaw ngai Philippine kaw, mi ndai ni Philippine na lam e tsun u nga majaw yaw, Philippine na sasana galaw ni yaw, tsun dan na. Philippine kaw na, ngai sa ai nawku hpung kaw na shaga wa gaw, pastor wa gaw, shata 9 hta mawdaw kalang galai ai. Maluk ne. Shi kaw sa ai hpung masha ni, professor ni, doctor ni, hpyen du ni, leyin mu, masha pa ni hkrai. Rai jang she, ga shadawn na, sadu wa hpe ngai sut hte seng ai lam sa hkaw yu, mai byin ai i? Shaga shi pyi kaga hku lu su nam n chye wa, anhte wa sut su lam sa tsun, n shang ai yaw, kachyim n shang ai. Ya anhte shang ai gaw, kadai shang na gai? Ngai tsun ai matsan ai shada gaw shang ai yaw. Matsan tim hpa n nga ai, Karai Kasang nga ai yaw. Lu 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 sha n re i? Re, dai rai sai makam masham. Dai hte htum mat sai ni. Dai majaw, dai ni anhte sasana galaw na buga ni, sasana galaw na shaga ni, tinang hkum tinang shawng hpring hpring bang ya ngu hpe tsun dan ni. Tinang hkum tinang n hpring ai sasana n mai galaw. Dai majaw Doctor Kawn gaw, shi 9 ya na re, si sa wa yang, shi madu jan lawm ai. Ra ai lam mahkra buga na karum ya, hpa n myit u ga sasana shaga. Hpa n myit u ga, mam mam n myit u ga, lu na sha na hpa n myit u ga, hkawm na sa na hpa n myit u ga, yawng hkra karum ya. Dai majaw, shanhte galaw magam bungli ni grai awng dang hpe mu mada lu ai. Rai sa, dai ni anhte KBC hta magam gun nga anhte shaga ni mung, anhte mung grai shakut dang hpe tsun ai i, tinang hkum tinang mung myit shang ai tsun ai hpa i, kasi tai ga, mu mada hku na anhte atsam madun na lam sai hpe mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, dai ni anhte tsaban 21 hta e i, anhte sasana shaga ni grai shakut ai, buga ni arang grai bang ya hpe mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, anhte tsaban 21 alu ngu hpe ma anhte Manmaw ginwang hta htam hte htam gaw grai tsun na sai. Dai ni ngai Manmaw ginwang hta kasa hpawn galaw wa laning mi he sai hkung ga le i, tsaban 21 alu n nga nawku hpung pyi nga mat sai, buga hpung nga mat sai lu, ya n kaw sa ni, kadai re ngu gaw, tinang hkum tinang chye na re, ngai chyawm n tsun ai yaw. Tsaban 21 alu. Ndai de tsaban 21 alu n du jang, anhte kasa ni hpa n mai galaw. Ya pyi achyoi re, ya hkring tang wa na ga, ngai pyi kaya a law. Karai Kasang a magam bungli hpe achyoi galaw n gaw, kaya kahpa re, kaya kahpa re oi. Manmaw, anhte Manmaw ginwang ni, ya achyoi re, kasa gumhpraw n lu nna, kaga hkan na hkoi nna galaw taw re yang, dai pyi hpa sasana galaw n re yaw. Shaga kumhpa chyaw yam hta naw, ngu jang myit yu, shaga gade lu ai anhte. 400, 500 lu ai. Ndai ni jaw na, shabrai pyi n lu jang gaw, nga mai kabu gara, shiga hkaw tsun hkawm na n gaw grai yak sa u. A jang gaw, ndai ga na hpang, anhte buga ni, tsaban 21 alu, tsaban 21 alu ngu ai gaw, sasana galaw kaw jai na matu re. Ya, sasana alu, tsaban 21 alu hpe, tsawra ai buga hpung na kasa ni, n-gun naw dat ya marit. N-gun chyawm dat ga. Ya n tawn ai ni mung n kaya ga, wa tawn ga, wa hta ga, le jut kaw, ya hkan ngai grai tsawm a kawan hkawm sai, laban shing ngai, jut kaw, tsaban hkun langai alu sade nga tawn da, bang yang she bang na, byin dum ai hpung masha ni, shaga ni mung myit n lawm ya, ngai shadu ai, tsaban hkun langai sasana galaw hpe, ya gaw hpaw hpe myit lawm ai re, anhte hpyen yen, anhte hpyen yen, hpyen yen maw yak ai, shum tsun, nanhte yawng hta hpyen yen sin ya ngai re, yaw. Ngai dai ni du hkra hpa n sha, o, sa mi tsawk n chye. Mai jang buga hpung ni ngai chye. Ngai dinghku hpawng jang galoi hpa n shadu, hpa hpe yin na ning gaw. Hpyen yen. Nye wa shangnawt magam gun ne. Chyinghkrang hkang kaw hpa, kahkum si hpa, hkai nu hpa, hkum li tsin hpa, hpa hpa, myit pyi machyi e. Gade lang yam baw wa tim hkawng hkawng, hkawng hkawng. Ya nanhte ginsum mung n lu nga i, anhte shangnawt kasha re, nam de nga re, wat chyi kawng mi nu. Dai hpe n jahpai ga, hkum jahpai. Yak magang sasana galaw magang di ga, yak magang Karai Kasang a man hta anhte ap nawng daw jau dan magang di ga, dai hpe anhte myit dum nga ai. Yang dai ni anhte tsawra ai nu wa kasa ni, dai ni anhte sasana galaw ai ni tai ga, dai ni anhte tai nga kun, dai ni myit yu ga, tinang hkum chyum a myit yu ga i. Karai Kasang dai ni nang hpe ngai hpe hpan da ai lam gaw, da i. Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na matu e, shi a kabu gara shiga hpe gun hpai nga ni, tai na matu, dai ni nang hpe ngai hpe hpan da lam, ngai hpe mu mada lu ai. Sasana n galaw ai jang gaw, hpa byin a ta ngu shaloi, ga shadawn ngai n kaw ka da i. Ya anhte ni hkumhkrang shamu shamawt lu na matu, hpa sha gai, shat sha. Sha tim mai ai, n sha tim mai ai. Yaw shat, hkumhkrang a matu. Rai timung, nang shat hpe kam yang sha dat, n kam yang sha dat, kam yang sha nga, hpang jahtum hpa byin na, hpa byin na, shat kan machyi mat na, atsa ing byin mat na. Dai zawn, dai ni anhte nawku hpung, dai ni anhte buga sasana mung n galaw jang, ndai zawn, shinggyim masha gaw shat hpe kam ai zawn, pungman shat n sha ai asak hkrung jang, shat kan machyi wa zawn, hkumhkrang hta n ngwi n pyaw wa, lama ma kaw ra wa zawn, anhte buga, dai ni anhte mung ra wa na re. Dai majaw, dai ni anhte shat hpe dingyang anhte sha ya ra nga zawn, dai ni anhte buga ni, dai ni anhte langai hkrai mung, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe anhte hkaw tsun na, pru sa ga, pru ga. Ya nkau e, ai buga sara ni n pru ga grai nga i, nkau buga ni n pru ai, ginwang de n pru ai. Manghkang e, n pru jang nang hpa n mu, nang hpa n chye, hpa n chye galaw. Pru jang mu na ga, mu jang galaw mayu wa na ga, galaw mayu jang, nang nang myit rawt na ga, nang myit rawt jang, ladat ga hku ngu ni nga wa na ga. Ya anhte sasana galaw ga, ngu dai, dai ni anhte buga ni sasana galaw ga. Ya anhte buga yawng nna, 47 kaw na lawm na gaw sasana n galaw ai i, ngai grai yawn ai i, ya she ngai mung sasana lam hpe hka cha wa yu, buga hkan yu shaloi, sasana n galaw ai. Mi anhte kaji kawa ni, mi ngai ga hpaw tsun da. Hka lup woi hkam da dai ni hte shi kasha ni kaba wa na baw ai. Hka lup ai hkam da, dai sha rai taw nga. Pru sa langai n lawm taw. Karai Kasang gaw anhte hpe pru sa shangun nga ai. I, ni ngai myit, Kasa laika daw ba 1 kaji 8, 13, 14 hta i, ngai htaw kaw ka da hta. Mungkan de pru sa mu, amyu n bung ai ni kaw sa mu she nga. Anhte gaw amyu bung ai kaw pyaw taw nga. Amyu n bung ai kaw sa mu. Na mare kaw sha n ni, na kahtawng ha n ni, amyu n bung ai de sa mu. Dai ni anhte sa ga ai. Dai majaw gaw, anhte kabu gara shiga hpe anhte gun ai ni, anhte langai hkrai tai ga, masha ni na hkum hpe yu nna mung, kabu mu ga, nhtoi hkum tai ga, i, nhtoi hkum tai ga. Dai ni anhte nkau mi, anhte sara ni hpe nan, nkau mi yu nna, Hkristan n tai ni nga. Anhte Hkristan ni hpe yu nna, n tai ni nga, i. Mahatma Gandhi gaw dai tsun ai rai nga. Gala de gai sa, gai sa. Rai timung, gala hpe zingri sha gaw Hkristan ni re. Dai majaw, nanhte a Chyum laika hpe ngai grai ra ai. Yesu tsun da lam ni hpe grai ra sawng, grai myit rawt ai. Rai timung, nanhte Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu na, ngai Hkristan n tai gwi ai. Dai hku tsun. Dai ni anhte i, sasana hkrun lam hta, Dai ni anhte sasana hpunam hta, dai ni kabu gara shiga gun ai ni, nhtoi hkum ni tai ga lam hpe, jai chyum ga hta mu lu ai. Dai hte maren, mi ya sha tsun ai hte maren, Karai Kasang nan sasana galaw hpe, kabu gara shiga hkaw tsun ai hpe, Karai Kasang nan hpang dat sai re majaw gaw, dai ni nang ngai anhte langai hkrai mung, ndai kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai sakse tai ai hkum ni langai hkrai byin tai sa wa ga, ngu nna, sasana galaw ai ni tai ga, ngu nna, Karai Kasang a jai chyum mungga hpe ndai daram mi woi hkaja hku ai hkrai chyeju kaba sai law.